bonsoir et bienvenue. On va voir une séance de conjugaison اللي موجودة في الصفحة 88 وكذلك واحد التمرين ديال جو ميفالو اللي كاين في الصفحة 89. Alors la leçon d'aujourd'hui, il y a l'impératif présent, verbe du premier groupe. Alors غنشوفوا la conjugaison ديال les verbes du premier groupe dans l'impératif présent. Conjuguer le verbe de premier groupe à l'impératif, voilà, c'est ça l'objectif de cette leçon. Alors, عندنا هنايا 5 phrases نقراوهم هما الأولى dans le support. Commençons notre travail de recherche. B. Surf sur Internet pour dénicher une excellente recherche. Résume l'article. Cherchez dans ces magazines. Ne découpez pas ces photos. Très bien. Alors, عندنا هاد les 5 phrases, نحاولوا نجاوبوا على هاد les questions ديال j'observe et je découvre. Je souligne les verbes conjugués. Alors غنمشيو هنايا ونسولينيو ونسطروا على les verbes qui sont conjugués dans ces phrases. Dans la première phrase, la phrase A, le verbe conjugué, c'est le verbe commençons, يعني لنبدأ. Surf, surf يعني هي تبحر في الانترنت, naviguer. Résume, c'est-à-dire الخص. Chercher يعني بحث. Découper, voilà, découper هي تقطع, mais هنايا كاينه la négation, c'est-à-dire ne pas découper. Voilà. Alors, voilà, la deuxième question, je copie sur mon cahier et je complète le tableau suivant. نقولوا هذا الجدول هذا ونكملوه انطلاقا من هاد les phrases. Dans la première phrase, le verbe c'est commençons. Le sujet, puisqu'عندنا هنا ONS, alors c'est la première personne du pluriel. La première personne du pluriel. L'infinitif, c'est le verbe commencer. Commencer est là l'infinitif avec R, alors c'est un verbe du premier groupe. Voilà. Dans la deuxième phrase, le verbe surf. Voilà. Surf sur Internet, d'accord. Alors, la première personne, plutôt la sujet. Alors, puisque surf, هذه كتعني بحال كتهضر مع شي شخص مخاطب واحد, كتقول له surf انت. هذه c'est la deuxième personne du singulier. D'accord. Alors, le verbe va surfer. C'est ça l'infinitif. Et lui aussi, c'est un verbe du premier groupe. Dans la troisième phrase, résume. Résume يا الخاص. D'accord. C'est بحال هذا la deuxième personne des singuliers, c'est-à-dire بحال كنقولوا tu, mais هنايا ما كنذكروهاش. Voilà l'infinitif résumé. Et lui aussi, c'est un verbe du premier groupe. La phrase suivante, voilà, بلاتي ما كيبانش هادشي. Voilà. D'accord. Voilà. Alors la phrase suivante, on a chercher. C'est ça le verbe. Le voilà. On a EZ, c'est la deuxième personne du pluriel. Le verbe, c'est le verbe chercher. ER à l'infinitif, c'est-à-dire un verbe du premier groupe. La dernière phrase, on a découpé. EZ à la fin, c'est-à-dire un verbe conjugué avec la deuxième personne du pluriel. L'infinitif, c'est découper avec ER à la fin, c'est-à-dire un verbe du premier groupe. Je transforme ces deux phrases. غادي نحولوهم, وعندنا هنا la personne فين غادي نحولوهم. Commençons notre travail de recherche. Commençons عندنا هنايا la première personne du pluriel, ولكن مطلوب منا هنا la deuxième personne du singulier, c'est-à-dire بحال la personne اللي موافقة مع tu. Et on va dire commence ton travail de recherche. عندنا هنا votre travail de recherche هي اللي كانت هنايا votre, mais هادي راه pluriel. La deuxième personne du singulier, on va dire ici ton travail. Commence ton travail de recherche. Alors, pour résume l'article, غادي نديروها في la deuxième personne du
pluriel, c'est-à-dire بحال متوافقة مع vous. Et on va dire résumer l'article. Alors on va dire CL, l'article. Les verbes conjugués sans pronom personnel. Alors هاد les verbes هادو هنايا ما معاهم شيء واحد البرونوم personnel sujet. ما معاهم je, tu, il, nous, vous, il ما كاينينش. ما معاهمش même un sujet ما كاين شيء. D'accord هاد les verbes هادو. Alors les verbes qui sont conjugués sans pronom personnel sujet sont à l'impératif. L'impératif هو بحال اللي كيعطينا واحد الأوردر واحد الأمر. D'accord, un impératif. Je relis chaque injonction avec ce qu'elle exprime. On a des phrases qui sont à l'impératif. ونشوفوا chaque phrase qu'est-ce qu'il exprime. يلا دابا عاد قلت بي l'impératif راه بحال كيعطينا واحد l'ordre. D'accord. Mais voilà, غنشوفوا ما كاينش غير ordre. يلا البارح في الدرس اللي فات شفنا quelques sens que peut exprimer l'impératif. نكملوا دابا مع هادشي هذا. chercher dans ces magazines. الا قلت لشي واحد شي وحدين chercher هنا pluriel chercher. الا قلت لهم بحثوا dans des magazines. نتوما قلبوا dans des magazines. واش هادي une interdiction, un ordre ou bien un conseil. شوفوا هادي. Ne découpez pas cette photo. ما تقطعوش هاد الصورة. هاد بويسك فيها هنا la négation. Ne découpez pas. غنجيو غنلقاو هنا interdiction هنا ordre هنا conseil. interdiction هي المنع كتمنع عليهم شي حاجة. l'ordre كتعطي واحد الأمر. conseil كتعطي نصيحة. alors واضح بأن هذه راه هي l'interdiction. très bien. voilà. سبقنا هذه باش تسهل علينا الأمور ديال هذا. كتقول شي واحد surf sur internet pour dénicher une excellente recherche. دير واحد البحث في الانترنت الا بغيت تخرج واحد البحث يكون رائع اكسيلون. هذه راها conseil. Eh bien, chercher dans ces magazines هذه un ordre. D'accord. Je complète par la première personne sans une recommandation, une interdiction. Voilà. L'impératif, l'impératif est un mode utilisé seulement avec trois personnes. Puisqu'on en a trois, voilà le pluriel, trois personnes. Voilà. Deuxième personne du singulier, la première personne du pluriel et la deuxième personne du pluriel. Très bien, les personnes qui ont l'impératif. Dans les autres modes de la conjugaison, qu'est-ce que je, tu, vous, il, nous, il. Très bien, mais il y a qu'une فقط ثلاثة. L'impératif, il exprime un ordre, un conseil ou une recommandation. Très bien. Recommandation, une interdiction. Ordre, conseil. Voilà, هادو بلا ما نكتبهم هما اللي غيكونوا هنايا. D'accord. Voilà. Alors l'impératif est conjugué sans pronom personnel. Sans, بدون. ما كنستعملوش فيها le pronom personnel. Et se termine les terminaisons ديال هاد l'impératif avec le premier groupe. هما ايش le premier. Voilà. Le premier groupe هما E, ONS, EZ. D'accord. Je souligne les verbes à l'impératif présent. نقراو هاد لي فراز هادو نشوف فين هو le verbe dont qui est conjugué à l'impératif présent. نديرو من تحت منو واحد السطير. Je te conseille de regarder ces émissions. Alors, je te conseille, voilà le verbe conjugué. Mais il y a le pronom personnel. D'accord. Regarde ce reportage. Regarde, c'est le verbe qui est conjugué à l'impératif. Élaborons une carte mentale pour résumer ce sujet. Voilà la carte mentale. La carte mentale هي بحال هذه الخريطة الذهنية سميتها. D'accord. Alors, élaborons le verbe conjugué à l'impératif. Nous devons élaborer une carte mentale. هنا le verbe conjugué le voilà, mais هنايا كاين un pronom personnel. Alors هنا ما غنسطرو والو. أحمد
cherche la date de naissance de l'inventeur du téléphone. Cherche ou le verbe conjugué à l'impératif. Alors, nous avons dans cet exercice trois verbes qui sont conjugués à l'impératif. الأول هو هذا regarde, élaborons, cherche. Je complète avec le verbe à l'impératif présent à la personne demandée. إذا غادي ندير لا كونجيغيزون ديال هذا الفيرب هذا لامبيراتيف بريزون مع لا بيرسون دوموندي هي هذه باغ اكزومبل هنايا وهنايا كاينين d'autres verbes. D'accord. Alors, structurez votre recherche pour une meilleure présentation. Structurez, c'est-à-dire بحال قال لهم فوالا ديروا واحد البنيه تكون متقونه. Une structure واحد البنيه متقونه. D'accord. Alors, هنا la deuxième personne du pluriel. Pluriel, c'est-à-dire بحال vous. Hein? Eh bien voilà, structurez votre recherche pour une meilleure présentation. Souligner, le verbe souligner, on va le conjuguer dans la deuxième personne du singulier. On va dire souligne le changement de l'innovation des drones. Les drones هما الطائرات المسيرة. Alors souligne, c'est-à-dire خصك تبرز لينا le changement التطور الكبير اللي وقع في هاد لينوفاسيون ديال اختراع ديال هاد الطائرات المسيرة. souligne, d'accord. Il est préférable d'écrire ces phrases en commençant ici par un majuscule. أنا ما بديتش majuscule هنايا mais je dois signaler qu'il est très important. La source de notre affiche, première personne du pluriel. Citer. Voilà. La première personne du pluriel. Citons. Citons. D'accord. Citons. La source de notre affiche. يعني خصنا نذكروا المصدر منين جبنا هاد لافيش هادي. Insérer des données chiffrées pour enrichir notre projet. Insérer خصنا ندخلوا في ذاك البروجي ديالنا في ذاك البحث ديالنا واحد الارقام واحد المعطيات عدديه باش نغنيو البحث ديالنا. Insérer عندنا la deuxième personne du singulier. On va dire insère. Insère. Pour enrichir notre. D'accord. Voilà. Consulter plusieurs documents afin de choisir des informations pertinentes. Consulter يعني بحال قال لك خصك تطالع طالع على بزاف ديال الوثائق باش تقدر تختار لنا واحد المعلومات تكون pertinente, c'est-à-dire ملائمة وصادقة فعالة. La première personne du pluriel. Consultons. Voilà. Le dernier exercice, j'écris un paragraphe pour donner des conseils à mes camarades pendant leur recherche en utilisant les verbes ci-dessous, conjugués à l'impératif présent. Alors, غادي نكتب paragraphe فقرة pour donner des conseils نعطي للأصدقاء ديالي نصائح كيفاش يديروا واحد البحث ونستعمل هاد لي فيرب هادو. داكور. بيان سور غنمشيو حنا مع الموجة اللي راه ماشي فيها هاد الدرس اللي شفناه، والموجة هي كيفاش يبحثوا في الانترنت اللي كيما شفنا هنايا في هاد ليكزيرسيس هذا اللي ركز شويه على البحث في الانترنت. هاد ليكزيرسيس نيميرو 2. فوالا. تمنيت لو كان هاد ليكزيرسيس لو ديرني اكزيرسيس طلب لينا جوست utiliser ces verbes dans des phrases. يعني كل verbe نديروه dans une phrase. Pas un paragraphe, parce que écrire un paragraphe ويعطينا واحد الشروط ديال 4 ou bien 5 verbes شويه الامور كتولي un peu compliqué. ماشي مشكل. Voilà. Pour faire une recherche sur internet, n'utilisez pas la méthode copier-coller. Alors, قلنا باش دير واحد البحث في الانترنت n'utilisez pas la méthode copier-coller. ما تستعملش ديك الطريقه ديال copier-coller ديال تاخذ المعلومات كما هي وديرها في البحث ديالك. الوغ فوالا لو فيرب utiliser استعملنا الاول هذا واستعملناه في la forme négative. Le moteur de recherche vous propose beaucoup d'articles. Le moteur de recherche par exemple Google ولا شي واحد اخر
كيقترح علينا بزاف ديال المقالات، بزاف ديال لو دوكيومون. تريي، خصك انت تختار. تريي سو كي كوريسبون ا فوتر بروجي. اختاروا غير اللي مناسب، كيتناسب، كيتماشى مع البحث ديالكم، مع الموضوع ديالكم اللي كتبحثوا فيه، مع المشروع ديالكم. اي كلاسي لي زانفورماسيون اوبتوني، ورتبوا ديك المعلومات اللي حصلتوا عليها سولو ان اوردر لوجيك او كرونولوجيك. رتب ديك المعلومات على حساب واحد لوردر لوجيك، يعني واحد المنطق، واحد الترتيب منطقي ولا ترتيب زمني. ترتيب زمني كما شفنا في الحكايه مثلا لو ريسي، داكوغ. ترتيب منطقي يعني دائما كتكون شي حاجه مرتبطه بحاجه، شي حاجه كتجي من بعد شي حاجه ايتترا. انديكي لا سورس دو شاك اليمون بروفونون دو ويب. وخصك دير واحد الاشاره لا سورس، يعني الموقع منين خديت انت اي جمله، اي فقره، اي معلومه خديتها من الويب سيتادير الانترنت. فينالمون في الاخير نوبليي با de laisser un feedback pour les auteurs. ما تنساش تخلي واحد الفيدباك، واحد لايك مثلا، واحد الكومونتير بالنسبه لهذوك لي زوتور اللي كتبوا لنا داك الشيء، اللي خلاو لنا هذاك الشيء في الانترنت. داكوغ، نوبليي با. فوالا. بلاتي حاجه اخرى، الا جاكم هذا طويل شويه بغيتو تختزلوه غادي نوريكم كيفاش. اذا ممكن تبدا من هنا، من هنا. N'utilisez pas la méthode copier-coller. Le moteur de recherche vous propose beaucoup d'articles. ممكن تكتب غير حد لهنا وتجي تكمل من هنا، ما تكتبش حتى هاد لو موتور دو ريشيرش فو بروبوز بوكو دارتيكل. تبدا من هنايا حتى لهنا، ممكن ما تكتبش هاد لافراز هادي، وعاوتاني غتبدا من هنا حتى الاخر. داكوغ، يعني هكا ممكن تختزل شويه التكست ديالك. داكوغ، فوالا. سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفاده، صادقا كنتمنى لكم الاستفاده. اجتهدوا مزيان، قراو مزيان. او ريفوار. بون، بويسك هنا هضرنا على لي فيدباك ايتترا، فوالا. حتى انا كنتسنى منكم فيدباك، لايك، كومونتير، بوركوا با ان بارطاج. يلا، او ريفوار.